Jak to miło, naprawdę. Ochrona, powtarzam się, ochrona zaprosiła mnie, żebym sobie siadł tutaj na honorowym miejscu. Jakie zapachy, kadzidła. Wy tego nie widzicie, ale tam w oddali jest Ganges. Mnóstwo ludzi na łodziach, którzy to obserwują z daleka, a ja jestem w centrum. Ludzie, że ja czegoś takiego dożyłem. Tu mnie szturchają, żebym sobie z nimi zdjęcia zrobił. Super! Ludzie płacą. Ja też tak chciałem zrobić. Za bycie na łodzi tam. Aby to obejrzeć. A ja tutaj jestem w zasadzie jako gość. Jak nie kochać Indii?